Bros. God have mercy upon us. Come, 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 come. Who kill you wey you dey disturb our neighborhood now? Eh? Shey person wey kill you dey this neighborhood? Why you just dey disturb us for this area now? I don die. You no know say you don die like this. Say what? Guys, please. Throw that girl hit me, I die. Oh, you see your life? Give your life to Christ. No. Repent. No. See where you land yourself. I will stab you. I will stab you. God have mercy upon us. Wahala come put myself. How far, make I give pure water? Are you mad? You are going to pay me today. Are you mad? You are going to pay me today. Get your hand off me. Are you mad? You are going to pay me today. You are going to Guy, you no dey see wey dem dey fight. I will stab you. I will stab you. Dem no born you well. Guy, guy. Dem no born you well. Dem no born you well. Dem no born you well. Guy, you for don tell me.